DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, ipinag-ordena ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil kay Police Regional Office 11 Director Police Brigada General Nicolas Torre III na mangalap pa nin mga dagdag na kaso kontra kay Pastor Apollo Quiboloy. Sa pinagibong press conference sa Camp Crame, sinabi ni Marbil na ngunyan natapos na ang paghanap kay Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Davao City. Ang masunod na lakdam, iyon pagsangat nin mga magkakandigong kaso kontra digdi. Tinugon man ni Marbil si Torre na aramon kung igwa pang ibang biktima nin pang-aabuso sa laog kang KOJC compound na gustong mag-usip sa mga pulis. Nagkapirang biktima ng human trafficking ang na-rescue kan PNP sa laog kang KOJC compound sa indang pagpapautob kan arrest order kay Quiboloy asin sa apat pang kaibanan sa naakusado ka ini. Si Quiboloy nasa kustodya na kan PNP sa ngunyan nahampang sa kasong human trafficking, siring man ang sexual asin child abuse. Nagsayuma ang pinatalsik na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na konfirmaron na siya si Guo Huaping. Dahil kay ni sinimbag ang kaputan ni Senadora Riza Ontivero sa pagdangog kan Senado kasuhapon sa pagkasabing may mga kaso ng ipinagsangat kontra sa iya ang korte kung kaya dahil niya ini masisimbag sa Senado. Sisimbagon niya sana ini sa korte. Sinabi niya nga sa pagkaisi niya ipinangaki siya sa Tarlac asin bako sa China. Nanindugan man siyang si nanindugan man siya na si Guo Jian Xiong ang sa iyang ama pero sinayumahan na ina niya na Chinese passport holder na si Lin Wenyi. Kan Lunes, nagpadagos ang investigasyon kan Senado in koneksyon ni Guo sa Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo. Dapat na maghagad ni dispensa ang mga ahentes kan Bureau of Immigration asin NBI na nagparetrato kay banan ang pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sigon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sinabi ni Remulla na bako siyang kontentado sa mga ipinagpaluwas na paliwanag kan mga inveltos na law enforcement agent. Sinabi niyang dapat na pabayaan na siring dahil wanted si Guo. Magigirumduman na inuraning batikos na naglakop na retrato kung saan nagpa-picture ang mga hentes kan NBI asin BI kaibanan si Guo na nakangirit pa mantang pig-escort sa Indonesian immigration bago ibuelta sa Pilipinas ang pinatalsik na alkalde.
Sa iba pang bareta, sinundan kan Chinese Coast Guard vessel ang Philippine Coast Guard na BRP Gabriela Silang harani sa Baho de Masinloc. Ini sa tahaw pa man giraray kan padagos na pag-insistir kan China kan pagklamar kaini sa West Philippine Sea. Sigun kay US Maritime Security Expert Ray Powell na sinundan ka na 100 metros na Chinese Coast Guard vessel numerado 3302 ang BRP Gabriela Silang mantang nagpapatrolya sa 50 sagkod 70 nautical miles kan shoal. Nakaistasyon man sa may entrada kan shoal ang sarupang Chinese Coast Guard vessel na may bow number 3305. Base sa monitoring ni Powell sa West Philippine Sea, ordinaryo nang nasa 15 nautical miles ang Philippine Coast Guard vessels gikan sa shoal para magtaon ng suporta o supply para sa mga parasirang Pilipino. Alagad kan mga nakalis na aldaw, bihira na sana ining makarani ang mga barko kang Pilipinas sa may entrada kan shoal. Enot nang ipinag-report ni Powell na nasa anom na Kyong Xiaxia U militia vessels ang nagbalik sa Baho ni Masinloc gikan sa indang military base sa Panganiban Reef matapos na maghali ang mga ini dahil sa bagyong Enteng kan nakalihis na semana. Sa iba pang bareta, dahil mapautob ning lockdown sa tahaw kan pagkakadetect din mga kaso kan Mpox sa nagkapirang lugar digdi sa Pilipinas. Sigun sa Departamento de Salud, apisar kan padagos na community transmission kan helang, nagibong mamanihar kan ahensya ang Mpox Clade 2. Poon kan taon 2022, daing nairehistrong nagadan sa Pilipinas dahil sa Mpox mantang siyam ang maray ng padagos gikan sa nasabing helang. Sangunya nagre-recover naman ang gabos na 14 na aktibong kaso kan Mpox Clade 2 ang mas mild na variant kan Mpox. Naging dahilan man ang ipinautob na Mpox response kan DOH kaibanan ang mga atab na pag-uugid, contact tracing as in home care para mapugulan ang transmission. Sa sarong press conference, sinabi ni Health Secretary Ted Erboza na nakipaghuron siya sa kaibanan nakipaghuron siya kaibanan an Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases katakod sa Mpox kan nakalis na semana. Digdi sinabi kan sekretaryo sa miyembros kan IATF na dai magpautob nin lockdown border control sin pagsulog ning mandatory face mask dahil kaya nang imanihar kan DOH ang helang. Bako man ini makaskas na maglakop bakong arog kan COVID-19. Mientras tanto, sinuportahan kan mga gobernadores ang agyat ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magtabang sa Administrasyong Marcos sa kampanya kay ni kontra sa pagtios asin iba pang problema kang nasyon. Ang agyat iyon ipinahayag ni Romualdez sa pagkikipaghurong kay ni sa 17 gobernador kan September 5 na banggi. Sinabi ni Isabela Governor Rodrigo Albano na ang paghiwas o paglikay sa pagtios kan mga namamanuan dapat shared goal kang national government as in local government units. Sinabi niyang haloy ng problema ang pagtios sa mga urban centers siring man sa mga komunidad. Pero ang administrasyon ni Marcos nagigibonin nagkakanigong progreso sa pagbawa sa pagtios. Siring man kay ni Antono ni Quirino Governor Dax Cua sa pagkasabing pigaako ninda ang agyat ni Speaker Romualdez. Sa katakod na bareta, ipinahayag man ni Batangas Governor Hermilando Mandanas ang kahandaan kan sa iyang mga pag-iriba na tabangan an sa indang mga konstituentes na makahawas sa pagtios asin mapagayon ang kamugtakan kan buhay kan mga Pilipino. Ikinaog man ni Romualdez ang naging kasimbagan kan mga gobernador. Tinauan manin doon ni Albano asin Cua ang importansya kan pausugon asin
napauswagon asin gibuhon na modern ang sektor ng agrikultura na magkakatabang nindakula para maihawas sa pagtios ang dakol na pamilyang paraoma. Nagatindir sa pagtripon sinda Gobernador Rogelio Roque kan Bukidnon, Enrico Aumentado kan Bohol, Henry Oyamal o kay Uaminal kan Misamis Occidental, Dato Pax Magunda Dato kan Sultan Kudarat, Susan Yap kan Tarlac, Homerlito Dolor kan Occidental Mindoro, Jose Gambito Nueva Vizcaya, Peter Unabia Misamis Oriental, Sharian Tan kan Zamar, Eduardo Gadiano Occidental Mindoro, Joseph Kua kan Catanduanes, Manuel Sagarbarya kan Negros Oriental, Hajiman Hataman Saliman kan Basilan, asin Rodora Kadiao kan Antique. Dagdagan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon, please go ahead. Sulamin higaw naman sanaan sustinidong nagpapautob kan anti-plastic ordinance, provincial ordinance ini konsain pigadaptar ini haloy na kan lokal na gobyerno kan syudad nin Ligaw konsain sigon kay Mayor Nando Gonzales importanteng maipautob ini sa mga barangay sa pagsabing maski pro paano nakakabawas-bawas lamang ang LGU sa pagbayad sa iwabiso sa daraga konsain ini ang kakontrata kan lambang lokal na gobyerno at tapukan nin mga basura dahilan sa ini ang solamenteng sanitary landfill na reconocido aprobado kan DNR. Mientras tanto sa ibang munisipyo digdi sa 3rd District sa monitoring kan DCGB nyo sistemang lingaw na ang anti-plastic ordinance kung sain sa mga pagsaod sa mga bukta kanin mga sinaod normal plastic ang laogan alaga digdi sa Ligaw dahil ini pupwede. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mabuelta detalyes kan mga bareta pakaliis kan nagkaperang pagirumdom. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by DCGB AM and 97.1 OK FM. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much fluffy, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Dai pa aprobado sa Senate Committee on Finance ang propestong budget kan DPWH na minakantidad din halos 900 bilyones de pesos. Paliwanag ni Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe, dakol pang mga senadores ang gustong maghapot manungod sa proposed 2025 budget kan ahensya asin bako supesyente ang oras kasuhapon. Kaibanan sa natukar sa budget hearing ang 251.1 bilyones de pesos na pundo kan ahensya para sa flood management program. Pinunto ni Senador Lauren Legarda na kung susumahon maabot sa halos 700 bilyones de pesos kada daw ang pundo kan DPWH para pugulan ang baha. Sa ibong kaini padagos ang mahiwasan na pagbaha kada bes may maraot na panahon. Siniguro man ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na inaiimplementar kan ahensya ang flood control project sa irarom kan Build Better More program kan Administrasyon Marcos. Aminado ang sekretaryo ang daiman tulos na resolveran ang pagbaha lauman na ang implements o kaya ang improvements sa flood control lalo na sa mga low-lying areas. Ratipikado na sa Kamara ang Bilateral Conference Committee Report ang Archipelagic Sea Lanes Bill. Gustong sabihon kay ni pwede nang isakat sa opisina kan Presidente para pirmahan na asin maging lay. Dakula man ang pasasalamat ni House Committee on Foreign Affairs Chair Maria Rachel Arenas sa mga kapwa legisladores sa Kamara asin Senado sa makaskas na paghirukan propesto sa BICAM. Importante ini para sa proteksyon kasatuyang maritime domain. Ang pagtalaan ng Archipelagic Sea Lanes sa katubigan kasabay sa mandato kan United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang importanteng lakdang tanganing mapangatamanan ang integridad kan teritoryo kan Pilipinas mantang pigagalang ang international law. Sa irarom kang propesto matalaan ang Pilipinas asin polisiya sa pag-agi kan mga dayuhan na sakyan pandagat asin sa ere. Malatag man ng sistema ng Archipelagic Sea Lanes kung sain ikukonektar ang coordinates kan Sea Lane 1, Philippine Sea, Balintang Channel, West Philippine Sea, Sea Lane 2, Celebes Sea, Sibutao Passage, Sulu Sea, Cuyo East Pass, Mindoro Strait, West Philippine Sea, asin ang Sea Lane 3, Celebes Sea Basilan, Strait, Sulu Sea, Nasubata, asin Sulu Channel, Balabac Strait sa West Philippine Sea. Ipinag-anunsyar kan Korte Suprema na ang sulo bako na parte kan Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ini matapos ang rejection kan ratifikasyon kan Akta Republika 1104 o an act providing for an organic act for the Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang desisyon na ini nangangahulugan na dai na makakapagpartisipar ang sulu sa papaabot na eleksyon para sa BARMM sa masunod na taon. Sa sarong press conference, sinabi man ni Abogada Camille Ting, Communications Officer kan Korte Suprema, na unanimous na nagpabor sa organic law para sa BARMM na ipinautob kan Hulyo 27, 2018. Siring man pinagdeklarar kan Korte na ang sulu day kaibanan sa rehiyon dahil sa pagsayo makaini sa ratifikasyon kan lay. Tinauan man doon ni Ting na ang desisyon tulos na ipapautob. Ang desisyon apisar kan pag-ako kan mayoriya sa BARMM sa lay kung sain ang sulu sana ang nagsayuma.
Apisar kay ni enot nang naisabay ang sulo sa BARMM dahil para magsaangat ning petisyon kay dahilan para magsaangat ning petisyon ang probinsya nagyaton ang aplikasyon kanlay na diskubre kan korte na BARMM organic law iyon konstitusyonal asin dain nagkikrear nin separadong estado hali sa Pilipinas. Piglinaw ni Ting nan autonomiya ka na BARMM limitado sana sa panlaog na pamamahala asin da minaabot sa mga isyong pangnasyon arog kan defensa, seguridad asin koordinasyong pangluwas na mantinido sa irarom kan gobyerno nasyonal. Plano kan Departamento de Agrikultura na mas pahiwason ang pagbakuna kan mga urig kontra sa African Swine Fever o ASF. Gusto kan ahensya na magkonduktanin controlled vaccination sa iba pang lugar sa Luzon, asin iba pang red zone sa Visayas, asin Mindanao. Sa irarom kan inisyal na plano, gusto ka ining isabay ang La Union, Quezon, Mindoro, North Cotabato, Sultan Kudarat asin Cebu kung saan ang mga bakunang itutudok. Iyo ang planong kuhaon sa 150,000 na doses kan anti-ASF vaccine na babakalon kan gobyerno. Enot naman na nagkondukta ang DA nin primerong round in vaccination sa nagkapirang mga origan sa Lobo, Batangas asin na pinag-unambitan na ground zero sa resurgence kan ASF sa nasyon. Mentras nagustukan DA na magpapadagos na libre ang mga itataong bakuna para masuportahan ang mga hog raisers sa saindang pagbangon hali sa efekto kan ASF sa nagkapirang taonang nakakaafektar o kaya na nagkapirang taonang nakakaafektar sa mga origan. Nabaldi si Senadora Cynthia Villar sa Department of Agriculture sa pagdangog kan Senado may kinaaraman sa monopolyo kan supplier sa African Swine Fever. Sa pagdangog kan Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, nag-init man ang pay ni Villar matapos na isnabon kan mga haralangkaw na opisyal hali sa DA asin Bureau of Animal Industry ang pagdangog. Kinuwestiyon ni Villar kung nata solamente si Assistant Secretary Constante Palabrica sarong opisyal kan DA para sa mga hayop sana ang nag-atindir sa pagdangog kan Senado. Tinawan nindo ni Villar na makaadit ang padago sa paglala kan kaso kan ASF kung sain lakop sa probinsya asin dakol na apektado kan helang ning urig. Ginisa kan senadora ang BAI kunata garong sarong supplier sana kan ASF vaccines ang sa indang pinaboran. Ang Vietnam manufacturer AVAC o kay AVAC vaccine ang solamenteng brand na nag-apply para sa pagpaparehistro nin produkto sa Pilipinas. Sinabi ni Villar ng AVAC vaccine day piga ako kan bilon na kinaban mantang day ini pinagamit sa Estados Unidos de America. Ipinaliwanag man ni Dr. Samuel Zacati kan Food and Drug Administration o FDA na ang BAI asin ang supplier kan bakuna nagkondukta man nin clinical trials kan nakaaging taon asin inaprobaran para sa rollout kan gobyerno. Dahilan digdi sinugo ni Villar ang FDA na isumitir ang clinical trial sa Senado tanganing maaraman kan publiko. Makusog man na pinag-question ni Villar kung may bakuna nata garong naglala pa ang probinsyang apektado kan ASF. Bareta sa ibang nasyon, nakahanda na ang kampo ni US Vice President Kamala Harris asin dating US President Donald Trump para sa saindang primerong debate. Gigibuhon ini alas 9 nin aga, Miyerkules, oras sa Pilipinas sa National Constitution Center kan Philadelphia. Sa ginibong paghanda ni Harris, kinahuron na niya si US President Joe Biden asin dating US First Lady Hillary Clinton na nakampang na si Trump sa mga debate. Naghanda man si Harris sa anuman na insulto na igagapo sa iya ni Trump. Salad naman ni Trump, sinabi kay ini na daay niya kaipuhan na anuman na formal na paghanda dahil nagkaigwanan ininin paghururon sa mga senior advisors, policy experts asin mga kaalyado. Bareta sa sports, nakahanda o kaya nakatalaan na magkondukta ng courtesy call kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga para-athletes sa nasyon na suminabak sa katatapos pa sanang 2024 Paris Olympics o kaya Paris Paralympics. Gigibuhon ang heroes welcome sa maabot na Huwebes, September 12 nin hapon.
Sinabi ni Philippine Paralympic Committee President Michael Barredo, gusto na ipahiling kan presidente ang bilog na suporta sa mga atletang Pinoy. Sa ibong ini kan pagpalyar na makakuanin medalya ang mga para-athletes ang kompesto ninda Gustina Batinlok para sa taekwondo, Jean Alain Ganapin para sa wheelchair raiser, Gerald Mangliwan para sa javelin throw, Sandy Asusano asin para swimmers, Angel Otom asin Ernie Gawilan. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon, si Angel Mustasa sa pangenot iyan asin direksyon ni News Director Mardila, Chief Jimmy Nasalita, Chief Tech Ramir Tanay, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, barhay na hapon. Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan.